uthi verse 24 ukuba ugcinwe kumfazi onobubi ekugudeni kolwimi lowo lunye uhlanga musa ukubukhanuka ubunzwakazi bakhe ngenhliziyo yakho angakubambisi ngeenkophe zakhe kuba ngenxa yenyukazi umntu udla adle kuphela intende yesonka umkamntu uzingela umphefumlo onqabileyo umntu unokuthabathana umlilo ase esifubeni sakhe zingathina iingubo zakhe unokuhamba na umntu phezu kwamalahla avukayo zingatyabuki na iinyawo zakhe unjalo ongena emfazini wommelwane wakhe akukho namnye umchukumisayo oya kwamsulwa. Amen. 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 Hawuliyali mu yakena nguyena amuama akho nomnye ongenabuya amanga atashoka mlaphi angangeka ngabi nahlala kwanza mngine hale itetele mani chapter 5 chapter 5 sala banana mo ile shebe mani wachiki 5 verse 13 na kutaliota Baikonde nebhalo, baikonde nebhalo, baikonde nebhalo, Chapter 6, 5. baikonde nebhalo, Imizekeliso chapter 5 verse 12 uthi bendiluthiyeleni na uqeqesho yasigqiba isohlwayo inhliziyo yami andaliphulaphula ilizwi labayali bami andayithobela indlebe yami kubafundisi bami ndaphantsa ukuba sebubini bonke esazulwini sesikhulu nebala 15 ema kibali bona ware na ke ne ke hani tayo jwa tiro yaka ine e hlotetseng khalimelo na ana ke ka mamela manze aba neng ba mthuta ke le ho sikehela baruti ba ka tsebe yo ke batlile ke wela bobing bo fitisisang hara bongata ba batho le phuthela mona e tla zo sa hore lengolong lena lencwadi ithetha ukuthi motho ya hanang ho utlwa thuto umntu ongafuni uyiva ifundisa
Hase abone hore o batlile a wela ba kungateng ba phutheha xa the wabona wawuphantse woyela ebubini benhlangano ke tla tsho he wena kuri izawuthetha ukuba kutheni ake re theoeleyo masehlike nayo 15. Sela amanzi kwelakho iqula. Nemikukuqela yamanzi ephuma emthunzini wakho. Mayiphalale phandle imithombo yakho. Ibe yimijelo yamanzi ezidlatini. Mayibe yeyakho wedwa. nome siba so sisikile umthombo lo wambileyo ke mofumane yena wa ha inkosikazi le yakho Inene. ha motho a tla o tsekisa ha mo atametsa fubeng sa gago akukho mntu unokubangisa xa umanga umzisa esifubeni sakho kapa ngomele okanye umncamisa le dintjela teng mane ha motho a ka o botsang akhona umntu enobuza phaa esitratweni empa ha e se wa hao kodwa xa ingenguyango wakho seterateng esitratweni o tla botsa uzawubuza ha ebe e le hore mona phutehong xa ibangabapha emhlanganweni ya etsahala ntho ya hore o mete mofumane wa motho uba yenzeka loo nto uncamisa umfazi womntu tsamaya o mo mete le seterateng hambe encamisa nasesitratweni o bone hore e tla ba mpe uyibone ububi bayo Ngaphelele apho. Nweno. Fika nantana Mayibe yeyakho wedwa. Ingabi yeyabantu ngengabo abakowenu kunye nawe. 18. Malisikelelwe ithenda lakho. ha hlokofatse mofumane wa hao makasikelele umfazi wakho Haleluya. Uvuye ngumfazi wobutsha bakho. thabe ke mofumane wa botjha ba hao uvuye inkosikazi yobutsha bakho Makabe yimazi yeqhama elithandekayo. Neyegogo elihle. Amabele akhe akukholise ngamaxesha onke. matswele ya hae o kgonise ka nako tsohle ithi ke amabele akhe makakholise maxesha ka wonke kgoniswa ke boseng ungakholiswa ngawambi Haleluya. Fika nantana Uyotywe luthando lwakhe kuphele. Ewe nje. Yininanyana wam ukuba uyotywe ngumkamntu. Uwole isifuba hey usihohobela isifuba saye mofumane kutheni uzawukwanga isifuba somnye umfazi kuba nini kuba kutheni So. Ne. Fika nantana Kuba indlela zomntu ziphambi kwamehlo wenkosi. Hey, abana. Ayilungelelanise imikhondo yakhe. Ubugwenxa bakhe kumthi hlala ongendawo. Abanjwe zimbophelelo zesono sakhe. Yena ufa ukuswela uqeqesho. Ayobe ebuninzini okumatha kwakhe. moena yenwa Lo o mzalo bone hore o batlile a wela bongateng ba phutheha uphantse wazibone soyela ha e etsahala diphutehong jwale a sa e hlokomeleng isenzeka le uba ngaba yenzeka le nto apha entlanganeni engaqaphelekile empa jwale a hlokomela waqaphela hore o batlile a wela bobing uphantse woyela ebubini tsela tsa motho di ka pela morena modimo iindlela zomntu ziphambi kwenkosi gobane morena ngoba inkosi o tseba hore ditsela tse jwalo di a seheleng iindlela ezimbi ziye esihogweni batsa modimo e beteng ke kopa ko shebe lengolo mono la lamentation sefela sa difela ingoma yengoma sizawujonga kwingoma yengoma chapter 8 verse 1 ingoma yengoma Solomon Chapter 8. chapter 8 verse 1 Da
Antaza yimfako wokonyefa Yesana sesesa esikhulu sesifwe esikhulu emazulwini Chapter 8 verse 1. Ingoma yazo ingoma chapter 8 verse 1. Akwaba ubunjengomnakwethu obesanya amabele kama. Kunjani unolio? Mwana wa mme. uba ubunjengomntakwethu Yeah, ethiwe. Bendingathi ndikufumene phandle ndikwange. Netare haku kufumanika ntle kuade. ithi xa ndingakufumana phaa ngaphandle ndikwanga Hawuna mwana wa mme. xa ungumntakamama Bangandideleli noko. Basike bayenza ngani? Bantshela kapa basike bakhalaza. bangandideleli okanye bakhalaze Kodwa mkiwa ibethi. Yeah. Nekitawu aka. bendizawukwanga Hawuna mwana wa mme. xa uba ubungumntakamama Embaywale. kodwa ngoku Batakhalaza ba. kodwa khalaza abantu Njengoba yona mwana wa. Oh, kala uvuke yakuvesi forma. Verse 4. Ukuthi vele. Zintombi zaseYerusalem yanifundisa. Ningathini na ukuluvusa? Ningathini na ukuluvuselela uthando? Lude luthande. Hey, bakali ba Jerusalem ba hlokomedisa mona hore le ka re nna le go le tsosa lerato. iintombi zasejerusalem ziyalunyukiswa uba zingathini na ukulivusa uthando Jiwa. Ubani nalo unyuka evela entlanga esayama intanda yakhe. Ngaphansi komapile lo ndakuvusa wena. Khona apha waba nenimba ngawe unyoko. Khona apha waba nenimba owakuzalayo. Ndibeke njengomsesane wokuthwina enhliziyweni yakho. Njengomsesane wokuthwina engalweni yakho. Ngokuba uthando lunjengokufa ukuba nengcwaba. Ubukhwele unjengelabafileyo ukuba lukhulu. Amalangathe abo ngamalangathe omlilo. Ngamadangatha wenkosi. Amanzi amaninzi akanakulicima uthando. Imilambo ayinakulintlilisela. Ingafanelana indoda irhole bonke ubunxane bendlu yayo ngenxa